Nang kipu ning gacehangke malomso aphan kali pute non ke konat lo nang akang hon ke konat lo nang lam chak ke ahok pet ke nang nephan ning nang hang he halasua hut nang phan mate nang long baduta nang pate boka bang ave lasi nang nephan nang lam chak nang ke pichot non ke nang dung nang pate boka bang dolo nang chingkia bang ta dolo lasi nephan non ke nang o kang boklo sita nang lasonji puke ne matha the lasi neke halaso ahot pensi neke nang phan ahok matha theplo lasi nang ta ning chibitha ning kachehang ke malomso aphan kali ning hang he pulote kicheng pensi chethan pa me nangji